wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di Viral Mancing. Saya masih di sekitaran Sungai Korea Selatan. Menggunakan umpan kaki masuk kita coba di sini.
Jadi hari ini kita boncos lagi mas bro. Dua jam nih mancing, nggak ada satu sambaran pun. Putus. Wani boncos seperti gue. Di kemarin di seberang sana juga boncos, sekarang di seberang yang sini. Kemarin di sana.